Sa tahaw kan makusog na pagbagsak kan uran kasubagong aga, padagos ang personahes kan PNP Highway Patrol Group Bicol sa pagkundusir ng checkpoint sa kalabaan tinampong sakop kan Barangay Busay sa Daraga Albay. Saro sa mga napara ang motoristang si Lloyd. Para kay Lloyd, bentahay na nagkakaigwan ng checkpoint huli ta sa siringdang lakdang na kukurtar o posibleng mapugulan ang kriminalidad sa dalan. Mas maigot na checkpoint, mas maray subuot. Para sa akin po, okay naman po yun para sa for safety naman po yun eh. Kasi yung mga ating mga drivers sa mga kalsada, kailangan for safety talaga. Yung mga kompleto yung mga nagbabiyahe, kompleto yung mga papel nila. Apwera sa mga motorsiklo, kasabay man na pigpara kan HPG ang mga pribadong bihikulo. Siligaw City Councilor Amado Manlangit, saro man sa mga napara. Ug madaas siya na mahiling an espuersos asin dedikasyon kan kapulisan sa saindang trabaho. May security naman yung motorist. Okay naman po yan. Regular naman nilang ano yan. Okay yan. Sa akin, alam problema po yan. Para maiwasan naman baka merong mga ibang bad elements ba. Para naman kay John kan Ginubatan Albay, maray man na may checkpoint an kapulisan. Para sa safety rin po ng mga driver po. Mas okay po yun para yung mga pasaway po na driver maano po. Sigun sa hepe kan Highway Patrol Group Bicol na si Police Colonel Erwin Rebellion, regular sindang nagkukondusir ng checkpoint na parte pa kan kampanya ninda sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code. Asin parte man kan sa indang anti-carnapping operation na pinagigibo ninda kada simana. Kita dahil baka may matimingan kita kasi Bicol is the transshipment point of this vehicle going to Visayas and Mindanao. Dito po dinadaan. Ang isang daan pa po isa Batangas. So nagbabaka sakali po tayo through this operation na baka may makita tayong mga karnap na sasakyan galing sa Metro Manila. Katuwang man kan HPG ang Land Transportation Office. Pira sa mga pirminindang pigcheck iyo ang rehistro kan bihikulo, lisensya kan driver, estado kan auto asin iba pa. Since I assume only November 26, compliant naman po. It's good to say na yung mga Bicolano disiplinado na, nagre-rehistro na ng sasakyan, nagiging compliant na, alam na nila yung mga traffic rules and regulation. Sa mga tao ko, na-observe ko, compliant tayo mga motorcycle. Okay? Ang particular na tayo dun sa four wheels. Kasi sinasabi nila hindi daw kami nagpapara ng four wheels. Mali po yun. Mali po. Mas pinapara po nga namin yung mga four wheels na sasakyan. Kasi ito po yung mga sasakyan na galing sa minsan talon, minsan karnap, minsan sinasakyan ng mga epekto. Tawan doon man kan hepe nagabos na bihikulo pigcheck ninda. Suway sa mga arag-arag kan ibang driver na pili sa naman ang saindang pigpapara sa checkpoint. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laor ni Miranda.